Ti Masakbayan. Naimba nga oras yu amin papagaya. Umuna iti amin, kayat miman nga ipakam mo, at dagitinagan kan lugar, iti daytoy nga istorya. Kat awan pa kainaigan na iti pudpud no abiyag. No di kat parto at laeng, ti manurat. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imayrim maot iti tribo tayo. Adun akadwa tayo tinasugatan kan pimusay. Unarod anak, ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tanong mapasamak ti kasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Isa labanan tayo ida. Para magkan tayo ti Bonggoy da Pangulo Tarok. Sige kakadwa, lumaban tayo. Labanan tayo dagiti taga tribo kamansi. Ngam aganad tayo lang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Lumaban tayo, kakadwa. Aganad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igam nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agundro kan Eliser. Kastamat na nasigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang may boss tayo no ipilit tayo ti lumaban. Sinalbag kiti ti kastoy. Ala, aglibas tayo kakadwa. Narigat no may boss tayong agpaiso. Ngemadan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, pumanaw tayong dinoy. Narasayan tinabati ang kakadwa ta. At aron dagiti tinapasag ka nasugatan. Ala, umakan dalmas. Di kan sumanaw dita. Bye-bye antayo dagiti nasugatan. Asaanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ita. Saan Dalia? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo nasugatan. Simot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rudidan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anawanan gasat. Dalia, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran ang kakadwa tayo. Eliezer. Adtoy ti kapin, gundo na kaya. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyaman nak, mundi na bakit. Lata no apay nagsanaay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundi na. Kat maladingita na ka. Gapo taado dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talagang awan si dagiti atat tao. Noan niya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talagang amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam adan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Paminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Oray lang matayam mo Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ay bagbagan. Uminom kakit din. Doon iti na tayo kakadwa tayo. Gapoy ti raraot tayo di tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam sayang. Saan tayo nagbaligi ang sakop iti tribo da. Naglawa ko mauna yan at tribo ti masakopam. Addan to aldaw da. Suglian tayo da. Ala, pagsaganam dagiti kakadwam.
Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kay madanagan, Pangulo. Kanayon, anakasagana kami. Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Oh, anya da ita, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang, pangaasiyo ko ma. Taisardang yun ti mangraraot iti tribo maligkong amasakupan ni Pangulo Gundo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Anya, adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken amasakop tayo ida. Saan kang agbalin na kontrabida ka dagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlakan ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apolos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumarang ka! Di kalatan agsasaw, no di mo kaya timadaksan. Adda kay lagayam dito sango ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unagmanan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Itinagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apaya kayat pailang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pailang akayat da asakupan ti tribo tayo. Ang maging gasi bibiyagag, diyak ipalubos. Gaputan mo mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok dayta, tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo madkadakwara ti kas iti parparik nada kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti maisagmak. Ken maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngeg kayo amin kakadwa. Agsagana kayo. Uwan, Pangulo! Gaputarautan tayo manan ti tribo malikong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wala, Pangulo Tarok. Kanayo na nakasagana kami. Nasapong nga agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa yung alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wan, Dalmas. Ala, agsagana kayong arudan. Siguraduan nyo, ang nakasagana, dagiti igam nyo. Apay kandi, Mayra. Andiyan ti bagam kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal kadagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente ama iraman. Gapo iti kastangar aramidan niyo. May siyak mat ti manaksan no, jak tungpalan ti kayat da. May sakamot at dakas, Mang Dalmas. Pasensya kan, Mayra. Ang agtungtong palak lang iti biling. Di ka managtak, Mayra. Napatag ti pagnami kadag iti kakadwak. Isungag lisikan iti pagnanmi. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yung tidakas nga aramidan nyo. Diyo ka di kaya tinasimbang apa nagpampanunod. Tayawan pagbutbut ngan. Kan pakariribukan nyo. Awan sirbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngag. Makamu kayo nga rodan. Di naktumalapdan iti kayat kong aramidan, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Uwan, Pangulo! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng.
Apay akit kita ampay lang ti grupo ti amam, amapan makiranga, Mayra. Sumrag kakit din iti kalkalapaw. Ingka maturukan. Nanang, apay ka di nga awan kapya, itinagbautan ti 2 at tribo. Kastoy kadilatan nga agingga iti maibos tayo. Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan, nasakupen tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta. Apay ngamin akayat yo pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlaw nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluan ni tatang. Di kanda mag-adamag. Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na mapasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, di yu kumantuladan ni tatang. Agarami tayo kid di iti nasayaan. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, di yu kadi kayat ti kasta, nanang? Agasam ta, Elisa. Kanayon lata nakasagana ka. Kaslang addagubat ang mapadpadanan. Saan ba? Nga marumbang lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan ngamin na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, nung malibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Wan madkit niya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway. Tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dituyak pala ang sang ti kalkalapaw mi. Madamdama aton nga ganyan na. Siyak mati sumublat nga agbantayin ton madamdama. Pangulo! Ah, Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. sikamot gayam dalya. Apay akas lamadan danagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya, ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakirangat. Labanan tayo dagiti kabusor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaumuan. Kapya, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonal Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaot da Pangulo Tarok kan dagiti kakadwana, ti tribo maligkong, gaputa kayat da masakop da ito'y. Ngam na pa ay dalaeng, gaputa na siglat da Pangulo Bundo, kan ni Eliser nga anak na. Gapu iti dayta, nagplano manen dagiti tribo kamansi, arumaot iti tribo da Pangulo Bundo. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas anak uluban. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ala, umay kandalya, labanan tayo ida, tapno saan dang agbaligi iti plano da. Wan, Pangulo. Mundi na, isram ti ridaw, mapan kami manen makirangat. Sige, katakan-anad kayo. Intan, Pangulo. Tayjayan ni Eliser, Pangulo. Idadaulwan ng dagiti kakadwa tayo. Ngam nagaduda talaga. Nagaatid dugpay agayang dagiti armas da. Agan-anad kayo kakadwa. Sige,
Labanan tayo, ida! Sige, Pangulo! Ang sinatan! Dalya, kaduan na. Mapantay ti ayan dagiti ubing kan babay. Siguradun ta natalgad da. Wen, Pangulo! Alam may kan, paglemangan tayo di ay naimbag. Ado dagiti kabusor tayo. Kat amangan, no adda makastrak. Kat saan tayo amasibutan. Sige, agarudok tang umadayo, Pangulo! Sige, kakadwa! Laban lata! Ibusin tayo, ida! Sige, kayangan tayo aming kakadwa. Kayangan tayo da. Pangulo. Nasiglat na talaga tayo titaga malikong. Nakakadwa ni Pangulo Gundo. Masapol ngagbaligi tayo ni Tagundaway, Dalmas. Di tayo palubos amang habak damanan. Amok nga adu tayo nga amang ngem isuda. Sige nga ron, Pangulo. Labanan tayo da. Upja! Elisir! Talaga nga ado dagiti rin mga takabusor. Wandalya, ngam di tayo itulok ada tayo tim abak. Isuda tirim maot. Kakadwa, labanan tayo ng itikabusor. Aramatan tayo ng tiigat tayo. Maglisi ka! Magistayan ako na. Naimbag, tanasiputak ti manggayang kumakan ka. Umay ka, umakarta iti pwesto. Di tagsinsina, tapno maprotektaran ta titong galmaysa. Wan, kat agyam anak iti panang ispal mo iti biyag ko. Saan mo pa ilang panunutan dahi tabanag? Ah, dayjay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangwanan. Sige Dalya, tulungak ni tatang amang idaulo iti rangat. Aganad ka, Elisir. Aganad kayo ka ni Pangulo Gundo. Saan ko man ang masapul asimurot ka dito'y sangot ti tribo, anak? Didak pa kadanagan tatang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Protektaran tayo ti tribo tayo. Alang arot, agan-anad ka. Diyak kaya't dagiti ang mapaspasamak. Mapanag ijay tribo malikong. Katulungak da Pangulo Gundo. Kontra iti bunggoy da tatang. Agsuotak iti pasig anang isit akawas. Tapno awan makailasin kanyak. Anya payla ang tiararamidam di terwar ti kalkalapaw tayo, Mayra. Sumrag kan di taunag, tapno makainanaka. Adalabiit papanak nanang, mabintak laang. Sana bali, kakuyog ko madagiti kagayam ko. Ang maluman, sa dino payla ang ti papanan niyo. Agpasyar kami laang nanang. Sana bali, agsubli kami, sakbay arumabii. Ala, sikat ti makaam mo. Ang agan-anad kayo kadagiti gagayam mo. Wan, nanang. Agyaman nagta pinalubusan dak. O sige, inakon. Tapno sa anak ang masipngutan nga agawin. Kasla sana may ibos dagiti kakaduwa ni Kundo. Sinalbag kiti ti kastoy. Adon dagiti napasag ka kakaduwami. Ngem lumaban kami lata. Kakadwa! Lumaban tayo lata. Makinibos tayo kadakwala. Pangulo Tarok, nakatutok kon katoy gayang ko. Ha? May sala nga bidot mo, matay ka na. Pangulo Kundo. Adda kay ti malikodak. Dahi tagayang mo. Ang mga numadang ranak. Basit lang nga bidot mo. Dakas ti mapasamakan ka. Pangulo Kundo. Lumablaban dagiti kakadwa ka. Aging gamay bus kayo. Lumaban da pa'y nga ta. No iduyok kon kan ka, dahito'y gayang ko. Aniya. Ala, bilinam dagiti kakadwam. Kat pumanaw kayong dito'y tribo may. Awan dakas nga ramiden mi kada kayo. Isu asar dengan da kamin ariribukan. Dayjay, aglibas ang datatang kandagiti pasurot na. Ado mo ti ginudas ko kadagiti kakadwana. Pasensya kan tatang. Ngamjak kaya ti kastoy nga aramiden nyo. Isu at tinulong ak ti bangir at tribo. Agsubli ak matan ijay tribo. Ngam sana nga agpatlaw. Tatang, pasensya kan. Ngam ikagumaak alapdan ti dakas nga aramid mo. Adto'y ti kape, Tarok. Inumam, tapno mapudutan ti rusok mo. Agyaman ak, Sandra.
Anya jay ibagbagam itay. Nga adda sa bali ang nakalaban nyo. Juan, Sandra. Adda nakakabalyo ang nakalaban mi. Sinalbag tayo jay. Kalaat at impuar kat naglaing ang makilaban. Nagsagana no sino man tayo jay tao. Pagikaruwek, gapo iti panakibiyang na. Isinak ti ulo na. Numamwak, ti kinasasino na. Kat, anya nga rod ti planom ita. Pasapul mo ka di dayjay ang nakakabalyo. Ako na... Saan ba nga ita? Una pa'y asakupan ti tribo malikong. Masapul ang masakop tayon dayjay. Iti kabiitan a panawan. Naitabonan dagiti kakadwa tayo na awanan gasat. Iti kalkalpa sa laban talya. Wen nga rod, Elisar. Maladingitan akmet. Gapoy ti dayta na pasamak. Masyanak kadagiti pamilyada. Ngam asino nga ta tinakakabalyo akadwa tayo anak iranggat kadakwada. Madlaw anasanay. Nalaing ama kirangat. Elisar, nupay nang limlimo day dya tao. Nalasin ko. Katamom ka din o asino, Elisar. Asino? Ni Mayra. Tika kaisunang anak da Pangulo Tarok. Ganda niya, Sandra. Anya? Sigurado ka kadi? Wan, Elisar. Malasin ko titigtignay na. No bilang iso, apay nga inaramid na tikas jay. Malaksid anapagad. Bunggoy pa'y ti ama na ti kinalaban na. Naiduma ti ugali ni Mayra, kadagiti dadakkel na. Kat nalabit nga naramid na tikas jay. Tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanod. Anya? Anya ti kunam, anak? Kaya't mo abalsen da Pangulo Tarok? Gapo iti panangriribok da kada tayo? Wan tatang. Ikan mi lang iti pagnakmanda. Kaya't kung iparik na kadakwada ti kasi ti parparik na da kada tayo. Maawatak tirik na, manak. Ngam amangan no addo ti mairaman nga awan gaway na no aramidan yo ti kasta. Saan tayo akas kada Pangulo Tarok tatang? Isa diyo pakadanagan ti may papanit ti dayta. Pangasyo, palubusan da kami kuma. Pariknaan mi lang dagiti awanan bahin. Diyak ko man kaya tilaban, anak ko. Angam sige, palubusan da kayo. Ngam ikariyo kuma nga agan-anad kayo, iti dayta a plano yo. Di kay madanagan, tatang. Aganad kami akanayon. Kakadwa! Dumngag kayo! Adda na patag nga ibagan ni Elisar kada tayo amin. Aman nakigubat dito'y tribo. Agyamanak! Kaya po tanda kayo amin, kakadwa. Dumngag kayo. Napatag ti baga kada kayo. Amok asaan anasaya at kagibales. Ngem kayat ko arauten tayo mat ti tribo kamansi. Pariknaan tayo mat ida. Gapo karagti saan anasaya at ngar aramidin da kada tayo. Isungag sagana tayo amin, kakadwa. Isagana yu dagiti igam yu agayang kanpana. Gaputara utan tayo mat ida. Iti kabiitan a panawan. Anya ti kunam kundo. Inpalubos mo arumaot dagiti kakadwa tayo. Ijay tribo kamansi. Ay, kanip ay Elisar nga anak tati magidaulo. Numabalbalin lakom ha. Diyak kaya't nga aramidan dati kasta. Amang nga no iso dati maisagmak. Mundina, amok ti kabaalan ti anak ta. Isu a pinalubosak ida. Agtalag ka kumakadakwada. Amok anasigla ti anak ta.
Ay madanagan aklata. Amangan no adad ako sa mapasamakan ko, ana. Kaya't ko lang amin apat gantikid daw na. Kaya't nalaang apariknaan da Pangulo Tarok. Ngam di kagdanag. Kumuyog ak kadakwada. Jak baybayan ti anak ta. Kakadwa, agsisina tayo. Agpwesto tayon. Urayan nyo lang ti signal mi kan ni Eliezer. Nakapwesto kami. Sige nga Rod, kakadwa. Panawan kayo pa dito eh. Amo yung tiaramidan nyo. Inakon iti ayan ni Eliezer. Magagaran ako na makilaban kadagiti taga-tribo kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Oh, Nasayatasan kayo pa nakaturog. abay. Anya ka diti mapaspasamak kan kadalmas. Abay akas ta tilangam. Anya taramidin tayo. Saan tayo anay sa ganaan? Yung rimaut lagi ti kakadwa ni Pangulo Gundaw. Anya! Sana mabaling tayo eh. Labanan tayo ita. Ala, yung kapag saganahan dagiti kakadwa tayo. Ang nabarbartek ti kadwan kanakwada Pangulo. Oh, So basit lang ti mambalin ang lumaban kadag ti rimaut na kabosor. sana mabalin! No kasapulan at dua talay nga lumaban kadakwada. Aramidan ta dalmas. Ha? Nawatam! Anya! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinariribok tinagbaatan ti tribu Maligkong, kan tribu Kamansi. Gapo ta kayat ni Pangulo Tarok, asakupan ti tribu Maligkong. Gapo iti dayta, napanunot mat ti grupo da Pangulo Gundo ti Rumaot. Tapno ipariknada mat, tikas iti kanayon na mariknada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusan tayo dagiti kabusor arimaut kada tayo dito'y tribo! Ano na giti kakadwa da makirangrangal Pangulo Tarok. Ano pa yung tinapasag kakadwa tayo. Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugada na kadwa tayo. Di kan sumanangopay dita! Lumaban ka gitde! Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, Dalmas! Oo, Pangulo, wait. Sige, kakadwa! Ibusan tayo dagiti agin lalay nga rimaut kada tayo! Panahen ken gayangan nyo ida! Eliezer, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor. Di da pa yun amuter aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada, tikas itinaramid na kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Eliezer. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idaulo kadagiti kakadwata. Ado da arin maut dito'y tribo. Katni pa yun Eliezer tinangi daulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida tulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputa na sigla ti grupo ni Eliezer. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kada iti kabusor. Isungag subli tayo na iti tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo.
Nasayat day taan na panunod mo, Eliezer. Adon tinaparmag tayo kadakwana. Mariknada mat itan ti kasitim parpariknada kada tayo. Sige nga, Rod. Sinyasa mong dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas tayon. Pangulo taraw, naglibas ang dagiti kabonsor. Ngam ado tinatay ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rautan tayo mat ida iti kabitan a panawan. Pangulo. Di nakitaan lata na kasta, Dalmas. Ala, bilinem dagiti kakadwa. Tayong kaya asikaswan dagiti bangkay, dagiti pimusay a kakadwa tayo. Kan dagiti mat nasugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! Wan, Pangulo Tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay, Dalmas! Mapankan iti pangibabaw na kan ka! Eliezer, anak. Agyaman, anak. Tawan dagas ang napagtanyo. Gapo iti panangraot yo, iti tribo kamansi. Tangam. Maladingit, anak. Gapo taadalat tapin musay akakadwa tayo. Ladingit tatang. Ngam amok na dantumat labanagan dagiti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abanag. Ad-ado nga amang dagiti natay ka dagiti pasorot ni Pangulo Tarok. Mariknadamat itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawan. Asak amismo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngabjak ipalubos asika ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsano. Da kami adwa ti rumbang nga aglaban. Di na. Apay adi ka pala sumrag di tapagid idaan ta. Di ka kadi pay agtuglap. Pampanunutak lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo da Tarok. Awan ka di kapya ang mapasamak. Kanayon ka di latan ariribok ti sangsangon tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Oh, kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Amumat, ajak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita. No saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan garot, gundo. Lopay kasta. Mangnamnama aklata, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabautan tayo. Tapno awan ti biag ang may sakripisyo. Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay umay. Mabalin ka di ngagsarita ta? Anya ka di manan, di bagam kanyak si Kamayra. Wala, di bagamon. Tado pa jaramidag. Kayat ka lang akasarita. Nga isardeng mon ti mang tungtungpal kadagiti dakas nga ipaparamit kan kanitatang. Amang ano dakas ti pagtungpalam. No kanayon ka apaspasurot kan kuana. Anya? Panagkunak. Awan serbi na itang ibagbagam. Anon pinapatay ko? Dakas sa katao. Agpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunod ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita puso ma. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukan ti kidkid daw ang naramidag. Narigat na kalabanan ni Pangulo Tarok. Kapot nakabalan na ti umutang iti biyak. Eliezer, adda kamat gayam dito'y sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisan ka kuma.
Tamapan tayo agboras iti mais ije pantar. Amangan noon na anda tayo manen. No di tayo pa'y lamapan apiton. Talia. Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka di ti pampanunutom. Nagadayot yung nakaiturungan ti imatang mo Talia. Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalata nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo. Saan da pa yun na makaruar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. Wan nga rod. Tartari gagayak ng tikapya. Ngambasol da dya pangulo tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Gusto kinako nam Talia. Masapol ang mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabita na panawan. Huh? Anya ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam? Kidawag to ka ni Tatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kaya pinayabandak Pangulo. At naka din napating ibagaya. Talagang ata. Kat danggam anay bagti bagak. Anya day ta Pangulo? Kaya't ko adukuten niyo ni Pangulo Gundo kat idatagyo kanyak. Kaya't ko asya ka mismo timang gibos ken kuana. Numapasamak day ta. Isaruno tayong tumatlaeng ti asawa ken ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yukon ko na. Naibagak meten na kayat ko ang mapukaw day dya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam, ti kasayaatan ang maaramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan Pangulo, nalawag! Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka maat. Mapanak ijay bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani Amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Ismay nagsarungkaran. Asino ti kadwam? Apay ngagmay sakap at nga ada diti ayan ti kabalyom. Awan kadwa mundina. Saan na masapol ang mga ikuyugak? Tawan matamok kapag paggadak. Anya, ngam nasaysaya at matlaang no adal at takadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mangsansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak aya. Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat iti nagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok kita. Ay, Nagpalami ispay dagiti kabosor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addan kontra kada tayo. ay nga madanagan aklata. Mangikuyog kakit din iti kadwam. Tapos sa anak ang madandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaadam iti bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige, agsakaya kon iti kabalyo, tamapan akon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaam mo, Gundo. Aganad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kaday nga nakita marimuar ng agmay-may sa ni Pangulo Gundo, itay bigat. Dalmas, nakasaka iti nangisit ang kabalyo na. Kataging kayo saan pa yan nakasubli? Sige raw, agsagana kayo kadagiti kakadwa. Tatambangan tayo na dyan, Pangulo Gundo. Dalmas, nakasagana kami kadagiti kakadwa to.
Sige, tayo nakakala ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na, mapantayon tayo ni Tidalan nga agturong iti tribo Malikong. Dukutan tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayat na mapasamak. Undal, boss. Alo, inak mo tinayaban dagiti kakadwa to. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Amalosyo. Di mi matan adlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado ang madanagan itang ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Ado ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidak. Asino kayo? Anya ti masapul nyo? Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko? Anya ti masapul nyo, kunak? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, rin mautmat da Eliser iti tribu Kamansi. Gaputa kayat damat nga iparik na. Tikas iti marikliknada, iti kanayon a panangriribok da iti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, binilin ni Pangulo Tarok da Dalmas, amang dukot kan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas anak uwan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Anya ti masabulyo kanyak. Or kakar kami sa tatalugod. No di mo kaya ti masagmak, Pangulo Gundo. Anya ti masapulyo kanyak, kunak. Awanan ti ano pa sa lutsod. Sige, kakadwa. Tiliwan nyo na ito tao. Diyak kaya ti sumurot kada kayo. Kasano da ito yan? Sigurado asaan ako na makapaluspos kada kwada. Anya pa lang tanaramidan nyo. Idisaag yun na ito at tao, manipod iti kabalyo na kat pungon nyo. May natag tayo matlangan ni Pangulo Gundo kan ni Pangulo Tarok, kakadwa. Talaga at tuso dahi di Pangulo yo. Di na mo ti lumaban iti patas. Si kanto na mismo ti mangibagay ti daytagen ko na. Ala, sumurot kan kada kami asi tatalugod. No di mo kayat ti may sagmak. Di mo gamdan nga asutan tayo gama. Dakdagas ti mapasamak kan kano lumaban ka. Awan ka di pa'y jay amham, anak ko. Awan pa'y nanang. Diyak pa'y nakita simbang pet. Kinapudno na, madanaganak. Kaya't ko asurutan iti ayan da Amalosyo. Ay, saan mo nga aramidan ti kasta? Amang ano ada pa kaisag makam. Urayan tayo, aging kainton madamdama. Wano, aging gatbigat. Amangan nga minumaturog ita ijay. Sa anak amo kaid na nanang. Sa balit ti agparparik na kanyak. Ay, engam. Inak kasarita ni Dalia. Mangayab kami iti kakadwami. Tanawan lat aging iti madamdama. Surutan min ni tatang. Talaga adakas kantarog. Apay a pinadukot nak. Awan amo kabasol ko kan ka. Wayaway anak ditoy. Di nakirakad akas layo.
Sana mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta, no ipalubos mo, asa kupek ti tribuyo. Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. Sakbay ang mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga agbalin to amin adakas dagiti pasurot ko. No sikat ti mangituray kadakwada. No kasta nga rod, agbalin ka abalod mi. Urayan niya ti aramidem. Sanak to nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Palubusan nakit din ang makapanaw. Gaputa sigurado ang madandanagan ti pamilyar ka. Kasta ti kayat ko. Ti agdanagdagan ka. Tapno isudan a mismo ti mangsapulkan ka. Nalakan tulangan ti panang dukot mi kadakwada. Ipakamok kadakwada. Abalod da ka. Anya, di mo iramraman ti pamilyak ta. Rukatan nak ditoy, tadatati aglaban. Anya, takarkaritan nak ka di. Laglagi pam, Gundo. Adda ka ita, dito'y teritoryo mi. Apay, adda makatulong kan ka dito'y ti panagkuram. Di mo amuti lumaban iti patas. Naturod ka lang, gaputan nakarakadak. Day talaan ti kabalang aramidan. Rukatan naktitoy, kat agduelo ta. Tatalaga karkaritin na ka. Ngamsan pa'y nga itatigundaway, apan ang tutup kuken ka. Di kan sumana. Anya ti aramiden da ka ni Pangulo Gundo. Apay nga inrakad da. Amok nga da saan anasaya at apanggap da kan kwa na. Anya ni Tatang. Talaga nagdakasan ti aramid na. Anya nga tatirumpang nga aramidak. Diyak mabalin ti bastag tingnay. Amang numadaksanak. Anya tikit kita ang bigay, Mayra, anak ko. Boy-buyaak ti kinadakas ngar aramidan da Tatang ka ni Pangulo Gundo. Nanang. Anya, saan mo abuyahan? Umadayo ka dito'y. Amangan numadaksan ka iti amam no makita na ka. Talaga at dakas ti aramid da. Apay adinukot da ni Pangulo Gundo. Anya ka di ti basol na kadatayo. Di kan sumanao. Ala, sumrekan di takalapaw. Sumrekan sakbay amakita na ka ti amam. Kat amangan numadaksan ka pa'y kan kuwana. Sa anak amabutang, nanang. Madanagan ako na yun, anak ko. Ang mga ano adadakas sa mapasama kiti amam. Amok kay kagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikot da, nanang. Ay, ngam narungsot day jay apangulo tarok. Ang mga nudang ran na ti amam. Saan langin ngagkamkam malida dya tao. Tanudang ran na ni Tatang. Sak amis mo ti manggudas ken kuana. Anak, madanagan ako unay. Gapo iti kastoy ang mapaspasama ka. Di kay madanagan, nanang. Inton rabi, mapan kami manen agpaliiw iti tribo kamansi. Mangkita kami tinapinta sa gundaway, tapno mailibas mi ni Tatang. Oh, anya, Gundo. Umanugot ka ka din iti bagbagakan ka, akayat ko ang mapasamak. No ti panang sakop yu iti tribo iti dakdakamatem. Pasensyakan. Ngam sa anak to pulos nga umanugot. Wayaway ang nakit din, tapno makaawid akon. Anya. Sa anak ngagbala, tapno aramid ang dayta. Kayat mo ka di, tapong sayak ti ulom itamat lang, ha?
Uray patayin nakitan. Sa anak nga umanugot iti kayat mo mapasamak. Uray anya ti araramidem. Di kan tupulos agbaligi iti dakes agagam mo. Di mon tumasakop ti tribo may. Rumuarak, nanang. Adalabiit papanak. Sa dino ka di manan ti papanam, Mayra. Amangan no agpungtot tumanan ni tatang mo. No di nakamakita dito'y tribo. Andalabiit papanak, nanang. Agsubliak matla adagos. Saan to amadlaw ni tatang ti kaawan ko? Gaputa sa anak nga agbayag. Sige, inakon. Olo, anya ka diti plano yo, kan ni Pangulo Gundo. Gudasan nyo ka rin? Mapasamak to day ta, Dalmas. Ngem no ita, adda sa bali akayat ko nga ramiden. Anya na ita, Pangulo? Ita, tabalod tayon ti Pangulo da. Kayat ko arautin tayo ti tribo malikong. Pagsaganam dagiti kakadwam, gaputa rumaot tayo iti kabiitan a panawan. Kayat ko ngagbaligi tayon iti daytoy agundaway, nang rona, ket adda iti ikot tayo ti Pangulo da. Sigurado na ita, Pangulo Tarok. O, sige nga rod. Nagpagsaganaan dagiti man nakigubat tayo. Anya ti planom, Eliezer. Marigatan tayo ang makasidag iti nang ibaludan da. Kan ni Pangulo Gundo. Gaputado ti mang bambantay kan kuana. No ita. Jak pala mapanunot na niya ti umnong aramidak dalya. Mariribo ka nak. Kasta una yan ti panagdandanag ni nanang. Gapo ka na gito'y ang mapaspasamak. Maawatak ti kasta marikrik nam, Eliezer. Palagipan ka, ah. Saan arumba ngagkapsot ka? Gapo ta si ka ita tinamnamaon dagiti katribuan tayo. Dalya. Agsagana tayo lata. Amangan nugundawayan da Pangulo Tarok, timangraot kada tayo. Ita, taamuda nga adda pakariribukan tayo. Ato yan di ka na, Pangulo Gundo. Mangan ka, tapno saan ka ngagkapsat? Uray kadisi ka, kat nagbalinan adakes, Dalmas. Awan ka din asi di tapusom. Pasensya ka, Pangulo Gundo. Nagtungtong palak lang iti bilin ni Pangulo Tarok. Sakmat lang ti may sagmak. Mujak aramidan na iti amin na bilin na. Agpanunot ka, Dalmas. Awan na saya at apagtungpalan ti kastoy nga aramidan nyo. Apay, di mo ka di tartarigagayan ti kapya. Panakunak, awanan kapya ang mapasamak iti nagbatan ti tribo yo, kan tribo mi. Isatap na mawayawayaan na kan ni Pangulo Tarok. O manukot kalatan, iti kayat na mapasamak. Ladingitak. Ngamjak to pulos aramiden ti kasta. Sikagid di ti agamiris. Saan pa'y analadaw ti amin? Panunutam kuma, ti masakbayan, ti pamilyam. Eliezer, anak. Mapasangpot tayo kadipay ti amam asibibiyag. Anya nga tante kasasaan na ita. Pagkalmaan nyo lang tirik na yun, nanang. Amok nga wanda ka sa mapagtang ni tatang. Sana nga'y palugo sa mapasamak na ita. Ay nga magdanda nag-aklata. Saan tayo nga mo noan niya ti mapaspasamak ita kankwana? Idaw-dawat tayo latta ti proteksyon para ka ni tatang. Malakit din, yung kay maturugan. Agbantay kami mo't kadadalya di ti tribo. Sapay lako ma. Taagibos to umatla ang dagitoy ang mapaspasamak. Kaya't kung agsubli ti sigod a kinatal na iti tribo tayo. Naimbagan, tasaan da ka natlaw.
Makumikom nga mindatatang iti plano da arumaot. Iti tribo da Pangulo Gondo. Ita. Amo kon no sa dino tinangi panandak ni Pangulo Gondo. Planuak ana imbag ti amin. Kat paglibasak ni Pangulo Gondo. Apay ka di, narabyan ka, anak ko. Di mat inyo na'y unay ko kan ka. Asaan ka nga agpakpakarabii. Gaputan na pagad. Nakita ngamin dagiti gagayim ko. Kat nagpasyar kami. Sana bali. Adda akong diti balay, nanang. Ala, hingkag pelusan. Kalpasan na. Mangrabiitan tumatan. Wan, nanang. Naglawa da ito'y silid anang ipupukan da kanyag. Marigatan at lata makalibas. Gaputan na nga to unay ti pader. Anya nga tati aramidak. Adda mangiluklok at itiridaw. Sino nga taday ta? Anya nga tati aramiden na kanyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas na pauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuanda Eliser, abalod da Pangulo Tarok ti amana. Ingkandeng dangarod ti panangilibas da iti amana. Iti sabali abangir, nagplano mat da Pangulo Tarok, arautan da ti tribo Maligkong. Iti may sa arabii, at da mangiluklukat, iti nakaipupukan ni Pangulo Gondo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sino nga tati mangiluklukat itiri daw to'y nakaipupukak? Anya nga tati aramiden da kanya ka? Sino ka? Apay asin merkad dito'y nakaipupukak? Ikatak ti talian na ipungo kadagiti imam. Aday ta, naikat kan. Ibatik to'y ikam nga aramatam. Aglipas kan. Agyaman na ka. Sino ka? Apay ang nakaabungot ka. Agan nadaklaeng, si putak daglawlaw. Sa anak pa'y laang nga agawid di jetribo. Amo ko no sa dino ti papanaka. Anda ka baliw. Sa kayak dayta, tapno daras ang makalibas ka. Dayjaya ni Pangulo Gondo. Makarwaran dito tribo. Nagsakay itim batik akabalyo. Agsupli akmutan iti balay. Tapno saan na makadlaw ni Nana. Apay ka di nga itakalaang anak ko. Rabiin, naimbaglaangan. Tasaan na nakadlaw ti amam iti kaawan mo. Pasensya ka, nanang. Nagpasyar kami ngamin kadagiti gagayang ko. Kadyak mo tin napupuutan ti oras. Alang arutan, sumrakan di taunag, kat mang rabiitan. Nalpasen anang rabiida tatang mo, kandagiti kakaduhan na. Sige, nanang. Agpalasak labiit. Kalpasan na. Isagana kunti pang rabiita. Mayra, sa dino tinagapuam.
Nagpa-share kami lang kadagiti gagayem ko, tatang. Sigurado ka? Wan, tatang. Ngam, apay ka di? Adda ka di parikot nagpa-share kami? Saan ka basta rumrumar dito'y tribo? Gaputa amangan no masalaw ta ka dagiti kabusor. Dalawag ka di? Wan, tatang. Saanin ang maulitikas jay nga inaramid ko? Pangulo Tarok, agda napatig kay bagak ka na kayo. Anya ti bagam Dalmas. Apa ang madandanagan ka? Pagsaganahan kit di dagiti kakaduam. Gaputa rumaot tayo itan iti tribo maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundoy tinakaipupukan na. Anya, kasano na pasamak na ita? Idento taado tinang bantay kan ko na. Diyak mo, Pangulo, natay ti daduma. Timot daduma. Napalik na, kat napukaw ti puot na. Anya, kasano na pasamak ti kastoy? Salbag kit di. Ala, uri anya pa iti mapaspasamak. Nakalibas man wano sa anday jay apangulo da. Rauten tayo latati tribo da. Agsagana kayo! Matungpal, Pangulo! Anya ti kunam, Tarok. Nakalibas ti balod tayo? Wan, Sandra. Jak amo, nukasano ang nakalibas. Saan nga ta tinulungan ti kunam ang nakalaban nyo ang nakakabalyo? Anya. Ha? Saan langan ngagparparang kanyak? No asino man day jahe? Anya. Ngambay-bay akpay lang. Sakupan mi ti tribo ni Pangulo Gundo. Sakbay ngagbaw ingat iti day jay aman nakibiyang. Hala, sikat ti makaam mo, Tarok. Ngamagan-anad ka pumaakanayon. Laglagi pam ang nasiglat dagiti kalaban nyo. Nasiglat da no nasiglat da. Ngam utak ti kasapulan. Masapul ang masakop tayo ti tribo da. Tapno ad-adda alumawa ti masakupan tayo. Hangam, Tarok. Saan ka kadi ang mabambanog iti kastang aramidam? Kanayon namang parnuay kayo iti riribok. Saan nga taan na saysayaat? Numakikapia tayo laangan kadakwada. Anya ti kunam, Sandra? Abay, kaya't nakadimot na nakalabanan? Saan nga iti kasta? Di kalagkam-kam mali amang kontra kadagiti pagayata, Sandra. Tauray asawa ka. Sanak abumdeng amang dusakan ka. Talagang agsansanay manan dagiti kakadwa tayo, Eliser. Talagang isagsaganan dati mabalin na mapasamak. Rumbang lang kasta dalya. Siyak nilang bilin karakwada. Tapno saan da maabak no bilang kalat arumaut dagiti kabusor. Nasayat mo kasta, Eliser. Talaga ka ba alamon nga idauluan dagiti kakadwa tayo? Bagay mo, ti agbalin na Pangulo. Anya? Saan mo't dalya? Aramidak lang ti kasityar aramidan ni tatang. Ala, unan. Wala, umay ka. Datamot ti agduelo. Agsanay tamot. Akas ka dagiti kakadwata aman nakigumat dito'y tribo. Sige, mayatak iti data singasing mo, dalya. Talaga ka di agdakas kan, Mang Dalmas. Tungtong palam kadilatan dagiti dakas nga ipapaaramid kan ni tatang. Amuklatan, noon niya tikayat mo ngay baga si kamay na. Hanggang awan mo't lang pagbanagan na ito pan nakisaritam kanyak. Sa panawan na kundi na. Pangaasim ko Mang Dalmas. Agamiris ka kuman. Apay, kayat mo ka di akas to'y matabiyag ti madakalan dagiti anak yu iti asawam? Apay, saan ka di anapatiggan ka ti masakbayan da? Awan serbi na kita kay bagbagam. Saan ko ang mabalin na kontraan ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam?
Gaputan na rungsot. Awan pakawanan na, no iso ti makaungan. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Panawan yun ti amak. Imposible ada itang ibagbagan. Kaslami matlangan yung sagmak ti bagbagi mi Noramidon mi data. Alaki din, panawan na kami dito. Istorbo kay ti panagsanay mi. Sige. Awan mabalin ko. No di mo kaya ti dumngag. Sapay ko mga rod. Tadi yun to pagbabawyan daytoy nga aramidan nyo. Agyaman ak. Pinasangbay naklata ni Amalosyo nga uray imbagak tinapasama kanyak. Agpak niya pailaang ditoy. Nasaysayaat nos anak pailaang agsubli jay tribo. Talaga adakas day jay atarok. Ngamjak ipalubos ang masakop na titribo mi. Sigurado ang nakakaasila ang dagiti aginten no kasta. Agsagana ak. Inak agpaliiw ijay tribo kamansi inton rabi. Aramatak matla ang ti kabalyo nga imbati ti babae anang tulong kanyak tapno makalibasak. Tatang, mabalin ka di adenggan nyo, ti ibagak. Anya mananday ta, Mayra. Ala, ibagamon, gaputan na patag ti papanan mi inton madamdama kadagiti kakadwak. Patuloyin nyo kadilat ta ti rumaot? Wan, awan ti asino man na makalapay ti kayat ko ang mapasamak. Apay, tatang. Saan kayo kadi amaasyan kadagiti mairamraman nga inosente? Gapo iti kastoy nga aramidan nyo? Awan bibiyang ko kadagita ngay bagbagam. Kan mabalin ka di. Di kan makibiyang. Gaputawan tumatlang ti maramidam. Pangaasiyo ko matatang. Isardeng yun ti mangriribok. Awan mat madingar aramidan ti sabali at tribo kada kayo. Suradang kan, Mayra! Dahito'y titandaanam. Anak kalaang. Isungawan karbengam amang kontra kadagiti pagayatak. Dawatam. Sa anak to nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Kat mang namnama ak nga agbalbaliw kayo matlang. Kat ilintagyo dagiti kamaliyo. Sumardang kan kunak! Ala, panawan na kon dito'y sakbay amalipatak nga anak ka. Sige, no diyo kaya ti dumngag. Awanen maaramidak. Sapay la kumata saan kayo nga agbabawi iti Odina. Gapo iti kinadakas yo. Aramidak tan yaman na kayat ko. Awan mabaliwan iti plano mi kadag iti kagadwak. Rautan mi ti tribo malikong kat sakupen mi dayjay alugar. Mayra, apay ka di akontra ka na unay iti kayat ti amam ang mapasamak. Baybay amlatan, gaputamang ang numadaksan ka laeng. Hangam nanang, diyak kaya ti kasjay nga araramidan da. Apay, kayat yo kadi ti kanayon ariribok. Saan yo kadi akayat ti natal na apan ang biyag? Kinapudno na. Nauma akon iti kastoy abiyag. Sa anak anawaya amapan iti satino man akayat ko. Gaputa amangan no makasalawak iti kabusor. Katdang randak. Mayra, anak ko. Kinapudno na. Mabuti ang aklang iti mabalin nga aramiden ti amam. No kontra ti pagayatan na. No kasta nga rod. Tulungan dak nanang. Lapdan tayo ti panangraut da tatang, iti tribo da pangulo gundo. Saan ta akabaulan nga aramiden dayta? Isungag talin na talatan dito'y balay tayo. Padaanan talaangan dagiti sumaruno ama pasama. Nanamundi na. Rabiin. Yamadta kayo pa lang dito'y sangot ti kalapaw nyo. Apay, saan kayo pa lang ang makaturog?
Ay, ayuhan. Agpampanunot ak namin. Nakabutbutang dagiti mapaspasamak di ti lugar tayo. Madanagan ako unay para kanigundo. Nana, di kay kumaunay agpampanunot. Taaramiden ni Eliezer ti pagsayaatan ti tribo. Ingkay ko taginanan. Gaputamok anabanog kayo ang nagmalmalam ijay uma. Uon, Dalia. Ala, sumrak kayon di tabalayo. Kat aginana kayon. Isarayo ang naimbag tari daw. Agawid tumatlang ni Eliezer inton madamdama. Ikan ti panagsublik ijay tribo. Ang sakbay na. Planuwag tinasaya at naaramidag. Amok a planon datarok ti Romaot. Isu ang masapol nga agsubli ako ni Jay. Ispalak ti tribo mi. Nakaturogan ni Nanang. Inturog na latan dito salas. Nalabit a pinagpadaanan nak anagawit. Isa na'y turog na. Rumidya paklabit. Kalpasan na. Agsubli akmat lang itayan nagjagbambantay dito tribo. Mariknakmat ngaminan ti panagtuglip ko. Eliezer! Eliezer! Nakaring ka kadipay. Didalya. Eliezer! Apay Dalya. Apay asinurot na kadagos dito balay mi. Kaslamadan danagan ka. Eliezer! Rinaut na tayo da Pangulo Tarok. Katado da. At dapay paltog nga iganda. Bagit yawaran bay na. Umay ka. Labanan tayo dagijay at tao. Protektaran tayo, titribo tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan pa. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.